بسم الله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. صلى الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا في مجلسنا هذا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أهم شيء وهو الإنسان ينجو من النار. Le plus grand désir du musulman pendant le mois de Ramadan, après l'obtention de la miséricorde et l'absolution des péchés et l'affranchissement de l'enfer. هذا أسمى غاية المسلم. الإنسان المسلم هو أن ينجيه الله من النار، يزحزحه عن النار. وإذا زحزحت عن النار أنت من أصحاب الجنة، لأن كاين في فريق في الجنة وفريق في السعير. كاين فريقين غدا يوم القيامة، إذا ما كنتش من هادو تكون من هادو. Allah subhanahu wa ta'ala dit: quiconque donc est écarté du feu et introduit au paradis a certes réussi. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. L'affranchissement du feu de l'enfer exige de supplier Allah, exalté soit-il. لا بد أنك تطلب الله سبحانه وتعالى avec insistance. إن الله يحب العبد الملحح. Il faut insister dans les invocations et par le dhikr، وكثر من الذكر، لأن الله معك فين حيثما ذكرته فهو معك سبحانه. Et les autres actes d'adoration, surtout pendant le mois de Ramadan, كما قلنا on est en état de jeûne et on fait que du bien. D'après Jabir ibn Abdillah, qu'Allah soit satisfait de lui, le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: certes, Allah a des affranchis à chaque rupture du jeûne, et ceci chaque nuit du mois de Ramadan. كل ليلة الله كينجي أناس من النار. سبحان الله. لو كان نعرفوا هذا الحديث نطلبوا أن رمضان ما يكونش غير 29 jours. On va dire une journée encore en plus. يكون 30 le minimum, ولا يكون plus encore. Ce hadith rapporté par Ibn Majah et authentifié par Cheikh Al-Albani عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله عند كل فطر عتقاء وذلك في كل ليلة. كل ليلة الله كيعتق عباد وجبت لهم النار. قائل يقدر يقول: وانا يكتبني الله سبحانه وتعالى من العتقاء في هذا رمضان، après le Ramadan غادي نكونتينيو encore à faire des péchés. حنا كنجاوبوه بأن الله سبحانه وتعالى إلا أعتقك من النار يعني بعد رمضان il te guidera, Allah subhanahu wa ta'ala, à faire que du bien. C'est vraiment Allah, il a accepté ton jeûne pendant le mois de Ramadan. C'est-à-dire qu'après le Ramadan, on va voir ta situation, elle changera vers le bien. هنا كيبان بأن فعلا الله إذا قبل من العبد حسنة وفقه لحسنة بعدها. شوف juste, tout simplement, après le Ramadan, il y a le mois de Shawwal. Vous voyez, les croyants juste après Ramadan, et commencent les 6 jours de Shawwal. Subhanallah. إذا ربي وفقهم الصيام الفرض في رمضان.
وهذا بفضل من؟ بفضل الله سبحانه وتعالى. لذلك نقول حتى بالنسبة للناس اللي كيحجوا. Alors, ceux qui partent au Hajj, après le Hajj, ils ont une nouvelle page. Après le Hajj, c'est une nouvelle naissance pour eux. Enfin, la personne qu'on voit après le Hajj, il était dans un état. Avant le Hajj, il était dans un état. Et après le Hajj, il est dans un autre état, subhanallah, que de l'adoration, il fait que du bien. C'est-à-dire qu'Allah subhanahu wa ta'ala, il a accepté son Hajj, son pèlerinage. وهذاك اللي كيمشي للحج وكيرجع, comme il était avant ou après, ça ne changera rien pour lui. هذاك مشى يجيب غير السمية, le nom de l'Hajj, pour lui dire oui, le Hajj, salut le Hajj, c'est tout. Mais هذاك اللي après le Hajj, on le voit encore, qu'il endure. Tu le vois dans les mosquées, tu le vois fi sabilillah, il travaille fi sabilillah. هذاك عرف بأن الله سبحانه وتعالى, il a accepté son Hajj. Et il continue dans le bien même après le Hajj. Pareil pour le Ramadan. Ou des fois, lorsqu'on entend un Jahannam ou un Nar, on n'imagine pas comment ce feu du Jahannam. يعني كنبقاو حايرين كنقولوا ينجيك الله من النار ويزعزعك النار. C'est comment? Je vais vous raconter un seul hadith. باش ما نخلعكمش على جهنم. Abu Huraira radiyallahu anhu a dit, nous étions avec le messager de Dieu sallallahu alayhi wa sallam, quand il entendait un bruit, il dit sallallahu alayhi wa sallam, savez-vous ce que ce bruit? سمع يعني شيء, فقال النبي صلى الله عليه وسلم عرفتوا هذا الشيء, سمعتوا هذا الصوت هذا؟ فقالوا الله ورسوله أعلم. Nous dîmes, Dieu et son messager le savent mieux que nous. Il dit sallallahu alayhi wa sallam, c'est une pierre qu'on a jetée dans l'enfer depuis 70 ans. Il vient juste à ce moment de toucher le fond de l'enfer. Et vous venez d'entendre son bruit. لأن الجنة درجات, c'est des degrés, والنار دركات. Ils ont jeté une pierre, il va voyager dans cette descente 70 ans pour arriver au fond de l'enfer. Il y a une darakat. Vous savez qui sont au premier darak في جهنم؟ إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Les hypocrites. فلذلك الله سبحانه وتعالى قال فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Quiconque donc est écarté du feu et introduit au paradis a certes réussi. Et cette réussite, cette victoire, on ne trouve pas après cette réussite ou cette victoire l'échec. هذا هو الفوز العظيم. Dans le dunya, des fois on peut avoir une réussite, on peut avoir un échec après. Mais l'akhira, non. أصحاب الجنة هم الفائزون. قال الله سبحانه وتعالى لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. Après, il a dit subhanahu wa ta'ala أصحاب الجنة هم الفائزون.